Ramchung ramleng vawleicung hmunkip ramkip in ka bia a rak ngai tawntu nulepa hi kom dawt nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Pathian zaangfahnak le lamhruainak thawngin February nikhat zong kan phan ṭhan kho i ai chingchiahmi nih cun February nikhat cu kan van phak le cangka in zeidah a rak cang timi kha kan theih ko lai. 2021 February nikhat ah ralhrang nih hramhram in nawlngeihnak an rak lak kha a si i tu 2026 February nikhat a si caah Pau dothlennak hi kum nga a ting cang tinak si. Kan ram a buainak kum nga a ting cang tinak si i hi kum nga chungah hin kan hlawh a ting maw siloah a sung lei dah kan panh? Hi kum nga chung kan cawlcangh ning le kan dirhmun hi a tlangpi in conh ning a tlangpi in conhnak kha tutan cu ka van ngei lai i mah te kha tutan cun kan van hrawmh hna lai. Ka video a hram thawk in a dongh tiang lungsau tein na rak ngaih ṭhan ding ah khan sawm kan van duh ṭhan mi si. A luan ciami 2020 lio ah khan thimnak ram pumpi ah thimnak rak tuah a si i NLD nih teinak an rak hmuh. Ralbawi ngan bik a simi Min Aung Hlaing nih President ṭuan hi a rak i a timh a rak duh pengmi le a rak i timh pengmi a si ti kha a biachimnak ah khan tampi hmuh khawh a si. Cun a rak i timhmi cu a rak a thinlung a rak ruahchanmi cu 2020 thimnak lio ah khan USDP nih hin teinak an hmuh lai i cuticun president ka si lai ti kha a rak i ruahchanmi si i Russia media cheukhat hna nih interview an tuahnak zongah fiang tein a rak chimmi a si. 2008 phunghrampi kan zoh tikah Suu Kyi president ṭuan kho lo dingin khamnak tampi a um. President a simi cu raldohnak lei ah hmuhtonnak a ngeimi si lai hei ti bantuk, a pasal maw a chungchuak a thisa a thisat ai tlaimi khan ramdangmi an si lai lo hei ti bantuk te hna kha khamnak kha tampi a rak um i mah phung le lam vialte kha Suu Kyi president ṭuan kho lo ding khan an rak tuahmi le an rak sermi kha a rak si. Asinain Suu Kyi cu president nak sang deuh state councillor Nangaindaw a ciam Nangaindaw a ciam pe paoh ku a tamping khan paoh ku ti khan hmunhma kha an serpiak. Cu an serpiaknak cu 2008 phunghrampi ning ṭhiamṭhiam khan a si i cu Suu Kyi i state councillor dirhmun a phak khawhnak hnga ding caah khan lam a hmuhsaktu le hmunhma a serpiaktu hi ahodah si kan ti si ahcun phunglam thiamsang, upadi thiamsang U Ku Ni kha rak si. E Suu Kyi kha president ṭuan kho lo dingin 2008 phunghrampi in tampi an rak kham nain president cungah nawl ngei kho dingin U Ku Ni nih khan 2008 phunghrampi hmang lila in hmunhma a rak serpiak. Cutikah U Ku Ni cungah khan ralbawi pawl, ralkap pawl kha tampi an thin a rak hung. USDP hruaitu pawl mu an thin a tampi a rak hung. A bikin Min Aung Hlaing kha i tel la cu. Cu ruangah cun U Ku Ni cu khual a tlawn a hong a rak tlun i a rak tlun lei Rangoon i International Airport a phak lio ah khan misual hna kut in a nunnak a rak liam. A hnu lei ah ahodah a hnu lei ah a fialtu le kha thil a tawlreltu ahodah si ti siah khan cun ral ralbawi pawl kha an rak si ko. Zeiruang dah U Ku Ni kha thah tiang a rak ton kan ti siah cun President ṭuan kho lo ding in an kham lengmang mi Suu Kyi kha president nak sang deuh ah hmunhma a serpiak. Anmah nih an sermi phunglam 2008 phunghrampi lila hmangin Suu Kyi caah khan hmunhma a serpiak i lam a sialpiak khawh caah khan an rak hua tuk i cucaah cun airport ah khan an rak thahnak a si. E Suu Kyi zong cu ngai kan ti si ahcun a pasal ramdangmi a si tikah le ralkap zong a ṭuan bal lo tikah 2008 phunghrampi ning cun president a ṭuan kho ding a si lo. Khati khan a phunphun an rak kham i khati khan kan tuah kan kham kan kham lai i zeitik hmanh ah president a si kho lai lo ti an rak ruah cu mu. E kha lio ah khan president si ding in chunmang a rak menh lengmang mi le ruahchannak nganpi saduhthahnak nganpi a rak ngeimi cu Min Aung Hlaing kha si. Le kum nga chung NLD nih a kan uk chung ah khan mipi nih an kan ruahchan lo kan ruahchan ning in a si lomi kha tampi a rak um ve NLD cozah chan ah khan mu. A ruang cu mipi duhning rian an tuan khawh lonak le kan ruahchan ning in hma an lak khawh lonak a ruang tampi lakah a biapi bikmi cu Hluttaw chungah khan ralkap kuzale mu khakha 25% kha thim loin an um cia cang i culawng si loin vice president kha ralkap nih an chuahpimi a si i culawng si ralkap nih khan Neset mu Neset Wunci Neset Yiya Wunci le Pithe Wunci le Kakoyi Wunci pathum kha a biapi bikmi wunci kha thim hau loin ralkap nih khan a rak khanhmi si. Khate a biapi mi vialte kha ralkap nih anmah minung an duhnak a zulmi minung an rak khanh hna pinah Hluttaw ah 25% an um cia cang caah khan NLD cozah kha a thil a rak rit tuk. Duh ning in rian an ṭuan khawh lonak tampi cu kha ruangah khan pakhat a rak si ve. Kha te khan thong hnih pawl thimnak hong chuak i hi cu mipi tampi nih khan NLD kha an lung a dong cang, an ruah ning rian an ṭuan kho lo, an soi a soisel mi zong kha tampi an rak um cang tikah mino hlan a ruahmi cu thong hnih pakul thimnak ah hin cun USDP nih hin teinak kan hmuh hrimhrim lai i president ka si kho lai ti kha a rak i ruahchanmi si. Cucu Russia media pakhat he interview nak ah khan a rak chim. E asinain thimnak cu an van tuah taktak le result a van chuak i result a van chuak ciammam cu NLD nih khan ṭhalo lak tein a rak tei. Minung hlan kha a lung a rak rawk tuk president ṭuan ding ah saduh a rak thami chunmang a rak manhmi kha chikkhat cu a vun tlau. Khatikar president ṭuan lo ding kha a ruah khawh lo caah amah nih amah pumpak bakin Suu Kyi kha a va ton. Kum hnih chung kum hnih chung te hi president ṭuan ka ṭuanter ve ti kha a rak hal ti si a rak nawl ti si. Amah nih a rak nawl lawng hmanh si loin a hnu ah khan ralbawi pahnih a thlah hna i a kut bak in ca ṭial, computer zong a ṭial lo, a kut bak in ca ṭial i khate president ṭuan ding kan halmi kha na lung a tling maw tling lo ti kha bia a halnak le na lung a tling le tlin lo kha lehnak rak ka tuah ti kha ca in a ṭial i ralbawi pahnih Suu Kyi sinah a thlah hna. Kha lio ah khan Suu Kyi nih a lehmi cu President cu mipi thimmi nih an ṭuan awk si a rak ti. Suu Kyi hi zeitluk in dah a lungput, a ruahnak a ngan, mipi duhnak kha biapi a chiah ti si ahcun kum hnih chung te hi president ka ṭuanter law zei buainak ka tuah lai lo ti kha Min Aung Hlaing a rak ti a rak hal cu mu. Asinain Suu Kyi nih cun thimnak kan tuah cang i mipi nih ahodah president ṭuan ding an duh, zei party nih hin dah cozah ser hna seh ti an duh timi kha mipi nih an i thim cang. Cucaah cun mipi nih an thimmi te nih khan president ṭuan ko hna seh ti kha Suu Kyi nih a rak leh. Cucaah cun kha mah hmanh ahcun mah ah khan Min Aung Hlaing kha nawl, nawlngeihnak lak ding khan a thinlung ah a ruahnak a rak um rih lo ti si. Cuti si ahcun ti si caah thimnak ah hin me an pekmi hi a dik lo. Mu me hi khi zei kan ti la dik lo a fel lomi tampi a um ti kha voi thum tiang kha kha lio NLD sinah khan kha lio cozah NLD cozah sinah khan mah hihi thimnak a dik lo caah me petu lo pawl he a vaivuanmi le a ningcang lomi tampi um caah hin thimnak he tuah ṭhan u ti kha voi thum tiang an rak hal ṭhan. A voi thumnak ah hin me pek ning a dik lo timi kong a pehtlai timi kong he pehtlai in a voi thumnak ah hin press conference an rak tuah ralkap nih. Cu lio i atu lio i chimphuannak nawl ngeitu Zaw Zaw Min Htun Zaw Me Lung an ti lamang le Zaw Me ka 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 lem cang e. Kha nih khan a rak chimmi cu Ana mating bu lo amah makhan nai bu rak a voi thumnak ah a voi thum voi thumnak khan me pek ning ca a dik lo thimnak tuah ṭhan anali cozah si an rak hal cu mu cu a voi thumnak ah cun press conference an rak tuah Tarinsa Sinlim puai an tuah i cu ahcun sittet ka ana mating bulo ama makhan nai mu ralkap nih hin nawlngeihnak kan la lai lo ti hi chim khawh a rak si lo ti kha a rak chim cang mipi sin ah a rak chim. Mah cucu Min Aung Hlaing nih president teinak thimnak ah teinak in president tuan a tuan kho dirhmun a si ti lo. A pahnihnak ah Suu Kyi sin ah a va nawl, Suu Kyi nih a duh lo. Mipi thim mipi thimmi nih president an tuan awk si a rak ti. Cucu a lung a hlawhtling ṭhan lo. A voi thumnak ah me pek ning cang a dik lo thimnak tuah ṭhan u tiah he voi thum tiang a va hal. A hlawh a tling lo. cherhchan ah a lakmi pawl kha a hlawhtling lo. Tikah NLD co NLD nih thimnak ah teinak a hmum NLD nih thaizing hi Hluttaw kan auh lai i cozah kan ser cang lai ti si. Hi February nikhat zinglei ah nawlngeihnak kha an rak lak. Nawlngeihnak an lak ah khan zeitindah thawngpang nan rak theih ning si ti kha cu kei ka thei keimah cu sushi ka tuan cuahmah lio ah a si mu. Sushi ka tuan cuahmah lio ah hin atu i DC ummi Salai Lairam Thang nih khin a Facebook ah ca ca tawite a rak a rak tial. Mah cucu Mirang news, Mirang media ma si maw, Irrawaddy nih maw Mirang holh in an rak tialmi vei kha thawngpang pakhat te kha a rak share pah i mah cucu Kawlram ah ralkap na khi nawlngeihnak an lak ṭhan ti a ti si ṭung mah kong hi thawngfiang a theimi nan um maw ti kha Salai Lairam Thang nih ca a rak ṭialmi te kha ka rak hmuh. Khakhan cun media kawl kawl media kip ka van kawl pakhat hmanh ka hmu lo. E kanmah lei US lei zan lei si cu mu zan lei si i khua a van dei lai lei ah ka chung le Falam lei ka chung le ka chawnh hna zei thawng hmanh an thei lo. Asinain mah zan hrawnghrang khan a van i thei khi a van thang a van thang van thang le khat khan nawlngaihnak an lak ralkap nawlngaih an lak timi kha a van thang chinmi ka si. Ka lung a rak rawh tuk ning hi kan ram a ṭha cang lai, kan i nuam cang lai, kan ṭhangcho cang lai kan ti cuahmah lio ah nawlngaih a van lak bak kha. Vai ah Spider-Man hna ka si lo le si. Spider-Man hna sang viu ka zuang hai ralbawi pawl kha ka van ṭhuat viar hna la. Ka lung a rak rawk kho a ruang cu ralkap uknak tangah caan saupi kan rak um i ralkap uknak a ṭhat lo zia, ṭih a nun zia, nun a har zia, ing a puan zia, nun re a theih zia mu a tuartu ka si. Khate lei kan um khate lei lebang ahcun ralkap an hong tlung, an thilri phorhpiak, kuli phorhpiak an an hong tlun tikah an kan hro, an kan cer, kan vok, kan ar, kan arti tiang hmanh kha a rak kan lakpiak. Ralkap kut in a thimi le hrem a tuarmi kut ka tlamtling lo ummi minung tampi kan miphun lakah an um. Kha bantuk uknak tangah caan saupi kan um i cozah democracy cozah tling hmanh a si lo nain NLD chan ah khan tingsing chan khan kan van i zia ngai. Cun NLD a hong kai i kan ṭha chinchin. Cozah siang kaimi pawl mu, college a kaimi, university a kaimi pawl, degree a ngeimi pawl, cozah rian, company rian ah an lut thluahmah. Catang a ngei lomi zong lam rianṭuan ding, innsaknak rianṭuan ding, a phunphun rian kha a rak tam. Lairam ah rian a rak ṭuantu hi Kawl, Kawl zong an hong kai. Khi Mizo lei hna, Mizo lei ti tikah kan kiangkap mu, kanmah Thantlang pei kan ramri i Kalay kap i khua kanmah holh a hmangmi pawl hi Mizo lei ummi hna pawl hmanh kha an hong ra rianṭuan an hong ra thil an hong zuar. Kan ram ah tangka a van tam ciammam i Mizoram lei kan va kal thil kan va zuar tawn thing kan va ah tawnmi tangka kan va hawl tawnmi kan va i hlawh tawnmi kha Anadil cozah chan lio khan Mizoram motor an hong tlung chiti cini phun phun cite an hong zuar khate lei ah kanmah le tangka an hong kawl cu kha kum tlawmpal kum li kum nga chung te ah khan zeitluk an dah kan inn le kan lo kan khuasak ning kan hnipuan mu a ṭhancho. Khat tluk in kan van ṭhangcho i kan i nuam cang lai kan ti. Atu nawl ngeih an van lak bak kha cu khal lio cu vai ah lai lei um ning law lai lei um ning law cu mipi ralkap ka luh ka luh lo cu an mak lai. Cu tluk cun ka khi ka ngaih a rak chia. Asinain zeihmanh kan tuah khawhmi kha um lo. Zeihmanh kan tuah khawhmi kha um lo i khata a van i peh lengmang a van i peh lengmang i atu hi kum nga a hong tling cang. Nu le pa hawikom dawt hna. Kum nga chungah mi ram zeitluk in dah an ṭhancho. Kum nga chungah ram ṭha te ukmi hna zeitluk in dah an i nuam. Ramdang ah ramdang cozah a ṭhami le uknak a ṭhami ram ah mipi an i nuamh tuk lio i an ṭhancho tuk lio ah kannih kan rammi ram chungah he hmunkip ah kan zam kuan ṭih ruangah bom ṭih ruangah ralhrang ṭih ruangah hmunkip ah kan zam kan i dor kan inn le kan lo kan chuahtak ramleng ah kan zam kan ramleng zong ah tlaihkhih kan tong Thongthlak kan tong, kan ram ah kuat ṭhan kan tong. Zeitluk in dah kan temtuar. Mipi cozah kan dirh, ralkap phu kan dirh, mino ngaknu tlangval mi zei zeizat remruam dah hi uknak ṭhalo doh ah an nunnak a liam. Kan inn le kan lo zeitluk tiang dah kan sungh. Kan khua kan ram zeitluk tiang dah a kang. Mipi kan temtuar ning hi a fak ngaingai. Hi vialte hi ngai kan ti si ahcun a hrampi cu Min Aung Hlaing cu. President ṭuan a duh a ṭuan khawh lo ruangah hi thil vialte a chuakmi. Amah pakhat hakkauh tuk ruangah. Cucaah cun khi Suh Ci a rak nawl lengmang i ti Suh Ci nih a rak duh lomi khi mah hlan ralbawi vialte nih Suh Ci an huat ko nain Min Aung Hlaing tluk in Suh Ci huam in um. A ruang cu an chan ai tong. An chan ai ton lawng si loin a pumpak tiang a va kal i kum hnih te president ka ṭuanter a rak nawl. Sui Ci nih a duh lo. President cu mipi thimmi nih an ṭuan awk si rak. Cucaah cun a hua tuk i atu ti atu bantuk dirhmun tiang i Sui Ci a tuahtonak hi mah ruang ah khan rak si. Asiahcun hi kum nga hi hi kum nga chungah hin kan hlawhtling maw? Asilo kan sung dah? Minung nunnak a liammi vialte kha minung a liammi zeizat dah an si ti kha kan chim a fiang te zong kan chim kho lo men lai. Minung thaw a thong thong in an nunnak a liam, tlaih an tong. Tu ram chung ah harnak tongmi tampi inn le lo a kangmi le khua le ram a kangmi zeitluk in dah tam kan chim cawk lai lo. Mah kan sunghmi vialte le kan nunnak a liammi vialte kha kan zoh lai i khatikah kan hlawhtling maw tling lo ti kha nangmah nih zeitindah na hmuh ning le na ruah ning si. A ngaingai kan ti si ahcun dothlennak timi hi revolution timi hi kanmah Kawlram lawng nih kan tuahmi si lo. Vawleicung ram tampi ah hin an zalennak ding caah hin mu dothlennak timi hi an rak tuah cio. Dothlennak tuah timi cu Kawlram nih kan thokmi zong si lo i a tuah hmasami zong kan si lo i cucaah cun midang nih an rak tuah cangmi an tuanbia dothlennak an tuah tikah zeitluk tiang dah an i pek, zeitluk tiang dah an tuar, zeitluk tiang dah teinak an hmuh timi kha tuanbia ah hmuh khawh le rel khawh vial si. Dothlennak timi cu price, priceless a men tah khawh lomi si. A men tah khawh lomi ti sullam cu a men a fak tuk. Minung nunnak thisen thap in tuahmi a si tikah a men tah awk a ṭha lomi si. Cucaah cun kanmah hlan in dothlennak a rak tuahmi miphun ram tampi an um i atu tiangah a hlawh a tlingmi tampi an um bantuk a hlawh a tling lomi zong tampi an um ve ko. Cucu kan thei ko na bu khan dothlennak kha rak thawk a si i a men a fak tuk timi kha kan rak theih bu tein dothlennak kha kan mino mino tampi hna nih an rak thawk. Mah hlan ah dothlennak a rak tuah cangmi tlangcung hriamtlai phu hna tampi an rak um. Mah hna hi i bawm in dothlennak kha rak thawk a si tikah atu tiang kan sunghmi le kan nun ah a liammi pawl khi kan tuak si ahcun kanmah lei i minung nunnak le thisen man kan tuak si ahcun a tam tuk. A man chim awk ṭha lo, a man tah awk ṭha lo. Asan kanmah lawng kan si lo i vawleicung dothlennak tuanbia vialte ahcun tuarnak sunghnak timi hi a rak um. Kum nga chungah hin kan sung maw kan hlawhtling dah ti si ahcun kum nga chung kan cawlcangh ning ruat ah hin kan hlawhtling ti khawh a si. Kan i ruahchan ning in le kan duh ning in a si maw ti cun a si lo. Asinain kan hlawhtling. A ruang cu Kannih Kawlram dothlennak cu ramdang bawmhnak mu ramdang cozah bawmhnak tel loin mah tein tuahmi dothlennak mah tein tuahmi dothlennak mah thazaang te i rinh in tuahmi dothlennak a si i kum nga chungah hin teinak tampi kan hmuh. Hmunhma tampi kan lak, khua myo tampi kan lak, sakhan tampi kan lak. Tikah kum nga chung i ka dothlennak tuanbia kan zoh tikah cun kan hlawh a tling ti hi hi cu ka chim hi ka hmuh ning si. Asinain kan sunghmi vialte kha teh kan nunnak liammi vialte kha teh khakha cu a men in na tuak si ahcun na tuak kho lai lo. Minung nunnak cu pakhat minung nunnak pakhat kha a men in tah khawh a si lo. Asan kha vialte kha kan ton lai ti kan theih bun dothlennak kha rak tuah a si i cucaah cu kum nga chung kan cawlcangh ning hi zero bak kan dothlennak ai thawkmi hriam le nam um ciami si lo, tangka chawlava um ciami si lo, zero bakin rak thawkmi dothlennak kha atu ahcun tampi men a ngeimi hlawhtlinnak a hmumi dothlennak a cang ti hi keimah ka hmuh ning si. Kan lung ai rual le rual lo, kan duh ning in kan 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 tei maw tei lo kha kha cu um rih seh law kanmah le kan khap tawk te ah hin dothlennak hi hlawh a tling ko ti kha kei ka hmuh ning si. Cucaah cun mi tampi kan thazaang chia i, i keimah zong caan tampi cun ka thazaang ka tha chia ko. Kum nga a rau cang cu thachiat lo awk ṭha lo cu. Ral a dohtu hna zong siseh, a doh lotu mipi zong, ramleng tangka thawhtu zong kan zaten dothlennak ruangah hin kan tuar viar cu. Ramleng ummi zong kan tuar viar. Khatikah hriamnam tlaih in ram, ramtang ah ral a domi lawng si loin mipi zong hi kan thazaang a chiat caan tampi um. Kan lung a dongh caan tampi um. Kum nga chung pei si ve cu kum nga chung kum nga chung ah cun zeitindah kan thawkka bantuk cun kan tha a thawh peng lai i kan hlip hlau khawh peng lai. Pehtlai ten tangka thawh peng si tangka khawh peng tlang au peng si ho nih dah tlang au ka le tangka thawh ka bantuk cun lungtho te le tampi cu a thawh khawh peng lai. Kum nga chung ah cun kan thawkka bantuk cun kan lung a tho peng lai lo. Kan thazaang a ṭhawng peng lai lo. Asinain amah ralhrang lei dirhmun khi zoh chih law zeitluk in dah an sung i zeitluk in dah a thimi le hliam a tuarmi le ralkap in a chuahtak in mipi ralkap sinah ai pemi ai fonhmi an tam. Chikkhat te kha nawlngeihnak an lak lio ah khan zeitindah ti? Ana ting dam ho bu ana thing ne khana thing ne ti cho. Nawlngeihnak kan lakmi si lo chikkhat te kan chikkhat te kan tlaih chungmi si ti an rak ti. A sullam cu hihi kan van lak lai i tlawmpal ah kan remh dih ṭhan lai i a tluang dih a ṭha dih ṭhan ko lai ti kha anmah ralhrang zong an rak i ruahchan ve mi si cu. Ana ting le ti hmanh kha an rak hmang duh lo. Ana ṭhing le an rak ti. Cu bantuk kanmah dothlennak tuahtu mino hna zong nih khan thla hnih thla thum ahcun kan kir ṭhan lai tiin kan rak i thawh an rak i thawh cio. An thilri hmanh tlamtling an la lo ti si kan kan ken lo ti si mino tampi nih mu. Thla hnih thla thum ahcun kan tlung ṭhan ko lai te ti kan thilri hmanh tlamtling kan kan cio hna lo ti kha a rak si. Nawlngeihnak a latu zong nih cakhat te si ko lai. Dothlennak tuahtu zong cakhat te si ko lai ti kha rak i ruah cio asinain kum nga kan rau cang. Ka chim duhmi cu mipi hi an thawh zong ah sau an rau lai lo. An dai ṭhan ko lai, an ṭha ṭhan ko lai ti kha ralbawi zong hna ralbawi hna zong nih khan an rak i ruahchanmi cu a si. Asinain kan van tho taktak le kum nga chung hi kan thazaang a doih caan kan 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 thazaang a van chiat caan khi karlak a um hmanh sehlaw kum nga chung hi fek tein kan dir kho. Kum nga chung fek tein ral kan do kho. Kum nga chung hi fek tein dothlennak kan kalpi kho. Kan hlawh a tling tuk. Za za cu aho nih dah kan duh ning cu a si khawh lai. Vawlei cungah hin na duh ning bak in za za siseh ti na ti peng si ahcun Khrihfabu in hnih thum Khrihfabu hmanh na hruai kho la lo. Sau na hruai kho la lo. Za ah 60 asilo za 51 na tuah khawh na hlawhtlin ahcun cucu a hlawhtlingmi dirhmun na si. Cucaah hi dothlennak hi a kal rih lai. Kum tin te tukum cu raltei kum. Hei ti bantuk tukum cu thlennak kan hmuh kum salai ti bantuk kha NUG hruaitu zong nih siseh, tlangcung hruaitu hna zong nih siseh, CDF hruaitu cheukhat hna zong nih siseh, an rak chim lengmang mi si. An chim ning khan a si maw, a si lo, asinain an chim ning taktak kan si lo hmanh sehlaw teinak tampi cu kum fatin te kan hmuh ko cu. Thla fatin te teinak cu kan hmuh ko cu. Cucaah khat le ka tha chiang, ka tha a chiat ngai caan a um. Asinain kan dirhmun taktak hi zero in a rak i thawkmi kan dirhmun le kan sining ka tuak tikah khan aw hi tluk in teinak kan hmuh kom hi zei ruang thla kan tha chiat. Zei ruang thla kan lung a dong. Kanmah le kanmah kan el pah, kan si pah, kan hua pah, ral kan do pah. Kanmah le kanmah kan i sik huat pah i ral kan doh hmanh i tluk in kan tei cu i tluk in kan hlawh tling cu. I lungrual chinchin u sih law, i funtom chinchin u sih law. Cikhat te a rak si komi kha kanmah le kanmah kan i seh pah buin ral kan doh tikah cun hma a kal lo bia kha a rak si. 2026 chungah cun i lungrualnak zong mah hlannak kan tampi kan hmuh khawh lai. Tu kha CC le CB huatnak le soiselnak kong ahohmanh nih kan chim ti lo. Online zong ah kan chim ti lo. A ṭha tuk zeitluk in dah a ṭhat le an nuamh mu. Hmunkhat ah ral an do ṭi. Ai kan ti si zawn ah hin van tenh ta ka duhmi cu unau timi cu unau si ko. Mi nih cun an dawt ko, a ka dawt ko, ka zawn a ka ruah ko na ti len hmanh ah thisen in ai tlaimi unau tluk cun vanchiatnak a mui bik dirhmun na phak tik le ruahchannak a um ti lomi dirhmun na phak tikah cun mi nih cun a ka daw ngai ko na timi hna nih khan hnu na chit lai. Na her taktak, na vansan taktak lio ahcun mi nih hnu na chit hrimhrim lai. Na rak bochan ngaimi hna le a amah nih cun a ka komh ngai ko, a ka dawt ngai ko na timi hna nih khan hnu na chit lai. Asinain u le nau taktak timi cu i huat caan, i doh caan, i el caan um hmanh sehlaw vansan vansan dirhmun van ka zoh ah a pit vawlei van ka zoh ah a sang lei ka zoh ah a pit timi dirhmun kan phak tikah hin ai ai zuan hnawhtu cu u le nau taktak lawng an si. Vanchiatnak, ngaihchiatnak, lungretheihnak taktak na ton ahhin na hawikom midang mipi na rak tim na rak bochan na rak dawt mi khai man an zamtak lio ah na unau taktak nih cun an zamtak lai lo. Cucu unau a sullam cu si. Minung si i huat caan, i rem lo caan um phung si ko. U le nau zong i vuak caan, i thawng caan zong um phung si ko. Asinain mi nih an kan zuan hnawh tikah mi nih an kan soisel i an kan nihsawh tikah hmunkhat ah a ṭangṭi ṭhan lengmang mi cu unau thisen in ai tlaimi unau. Cucaah atu hi 2026 ahcun aho cu dah vanchiatnak taktak le vansannak tak dirhmun kan dir tikah a kan dirkamhtu cu an si ti kha kan i fiang dih cang. Cucaah mah hlan nakin kan lung ai rual deuh lai ti hi zahza ka chim ko. Zahza kan duh na ai rual lo hmanh ah mah hlan nak cun ai ai rual deuh hrimhrim lai. E maka kha kum nga chung pau do thlennak kan tuanbia le kan dirhmun ka zoh tikah keimah nih ka hmuh ning si a tlangpi in ka chim mu. Ke detail ngai va chim ding zong kha a sau tuk lai caah a tlangpi cun kan hlawh a tling kan tei. San a dih tiang cu kan tei rih lo e. Amah te khat lei ah cun mipi ralkap hna dirhmun ah chambaunak zong tampi um ve. Chambaunak tampi um. Ralkap hna ziaza khuasak ning a dik lomi le ralkap hna lak zongah phungphai leng in rian a ṭuanmi cun mipi hna a hrocer i ningcang loin mipi hna a tuahtu ralkap zong tampi an um. Cun ralbawi cheukhat hna lak zong ah siseh, mipi uknak hruaitu tlaitu hna lak zong ah siseh, dothlennak hi zeitindah kan tei lai timi nakin keimah ca zeitluk in dah ka hlawk lai, zeitluk in dah kai nuamh lai ti a ruat i tangka chawlava zong mah zal ah ai setmi hruaitu zong tampi an um fawn. A phung si ko, a bu in rianṭuannak ahcun a felmi an um lai, a fel lomi an um lai. Asinain a felmi pahra lakah a fel lomi pahnih pathum ruangah khan dothlennak kha a dong lai lo. Zeimawzat cu an horsuan khawh men asinain a dong lai lo i a cat lai lo. Hi ṭuanvo ngeitu hna zong nih hin fak piin ruah a haumi cu media ka tuahnak hi dothlennak ram a buai ka tein a si cang i kum nga ka tling ve cang ka ti ko lai fawinak cun ti. Kum nga chung biatak tein media rian ka ṭuan ve cang i minung tampi mipi nih Mipi au aw hi chim taktak ning law ka sin a phanmi dihlak ka chim tak ning law a mual a phomi le buainak fak chinchin a tongmi tampi kan um kho men. Khuate cheukhat ah a phun a zaimi le kan ralkap hna cung a ngaihchiami an tam tuk. Mah kan ralkap hna hi nunnak thap in hriam a tlaimi an si. Ka soisel ngam hna lo. Ka doh ngam hna lo. Ka nautat ngam hna lo. Anmah soisel ding le nautat ding ah hin zeihmanh ka tuah khawhmi um lo. Ka santlaihnak. Asinain mipi nih a tongtu hna nih an chimmi hi tampi ka theih. Tampi ka theih. A lung a fakmi le a ngaih a chiami le a ing a puangmi, a lung a dongmi mu ram chungah mipi tampi an um. Mah vialte kha zei ruang dah si kan ti siah cun phungphai ṭha tein ngaih ko bu ah zulh a duh lomi, phungphai lengin ningcang loin rian a ṭuanmi le khua a sami kan ralkap cheukhat hna ruang khan si ko. Kha bantuk tete kong ah khan zeitindah hruaitu pawl nih ṭuanvo an lak lai, zeitindah an tawlrel lai ti kha a biapi ngaingai. Kha bantuk hna ruangah khan mipi dirkamhnak thapeknak tampi a zor khomi si. Le a zormi zong tampi a um cang. Cucaah kha bantuk tete kha nai ah a hnu bik ah mu a hnu bik i thawngpang bia ka theihmi te hi a tawifiannak te ka van chim lai. Khual a tlawngmi Suilun pin le Hakha man in Rengkun lei ah khual a tlawngmi mipi ralkap hna nih kaih pakhat ah an rak kham hna ti si. Naite January ni 29 ah mipi ralkap nih an rak kham hna i nan kal kho lo ti si. An timi hna cu CDF thohkhansa CDF theihpinak caan an kan maw ti si. Hei tuak u law khualtlawn ah CDF thohkhansa cu vai ken hna sehlaw Rengkun lei a kalmi nih zeitluk in dah ralhrang rak check hna rak hmu sual an cah ṭihnung si. A hmun ah thah khawh zong si, asi thong kum saupi tlak khawh zong si. Rengkun lei a kalmi ca CDF thohkhansa i ken cu hong ka tlai u, thong hung tla u ti tluk he khan ai khat. Cucu pakhat. A pahnihnak ah a cheukhat an lanhter hna, a cheukhat kha an kirter hna, a cheukhat kha minung pariat atu tiang uh, thawngpang an van ka chim tiang han minung pariat an hren hna ti si. A cheukhat lanhter ṭung, a cheukhat kirter, a cheukhat tanter ti bantuk zong cu rianṭuan ning cang si maw? Kha bantuk tete kha rian hi kan ṭuan si ahcun dik le fel tein thleidannak um lo tein kan ṭuan lawlaw kan ṭha. Kai chim duhmi cu kha bantuk mipi au aw hi ka thinphanmi tam tuk aw. Khi peng khat hna zongah local biaceihtu biaceih ning a hmaan lo ning pawl hi ka sinah bia tampi a phanmi um cu. Asinain buainak a chuak chin lai ka ti caah ka chim lo. Kei chim kha bantuk tete kha 2026 chung atu hi dothlennak kum ruk chung kan lut cang. Hi kum ruk chung ah hin cun kha bantuk tete kha za za cu kan thianh hlim kho lai lo kan tuah remh kho lai lo nain biatak tein ṭuanvo kan lak i kan tawlrel a hau. Kan theih ko cu pitu ṭawhlan yi ti si tuten ṭawhlan yi cu mu. Pitu ṭawhlan yi ti si i mipi nih a hramthok tein ramchung ramleng mipi nih hin hi dothlennak hi dirkamh lo usih law a zeiti hmanh kal kho lo cu. Cucaah hriam a tlaimi lawng kha dothlennak a tuahmi an si lo i kan zate in dothlennak a tuahmi kan si. Kan herhnak zawn ah kan i bawmh a hau i upat a herhnak zawn ah pakhat le pakhat kan i upat a hau. Meithal nai tlaih ruangah na duh paoh in mi kha na hro in na duh paoh in rian na fial kho hna lo. Meithal ai tlaihmi zong ralkap phung le lamtang te ṭha te rian ṭuanmi. Cu ve bantuk mipi zong mipi ukhruai ning phung le lamtang ah ṭha tein a nungmi le a cawlcangmi kan si. Ahohmanh phung le lam leng ah a um khomi kan um lo. Cucu kanmah le kan dirhmun cu kanmah le kan ṭuanvo cio te hi i theihthiamnak in i upatnak in kan kal lo si ahcun kan rau rih kho men ti kha kei ka hmuh ning si. Le hi mipi au aw hi ka sin ah a phanmi hi tampi um cang tikah tuten cu kum nga tlinnak kum nga tlinnak ah hin van tenh ka duhmi si i hmailei zong kha bantuk tete kan ton te lai. Cun mipi zong nih ningcang loin kan ralkap hna maw asiloah uknak lei maw biaceih lei maw hiti bantuk ningcang lo khuakhan lairelnak hiti tuah thil tuah tonak hiti bantuk um si ahcun ralṭha tein chim ngam ding phuan ngam ding. Mipi zong kan ral a chia tuk caan ta khi zei caan zeimawzat ahcun mu kan ral a chia tuk. Kanmah nih kan ton bakmi kha kan chim ngam lo. Kawl khi kha bantuk le Kawl kan tluk hna lo nak khi kha bantuk lei khin khi a rak si. Kawl cu an tonmi kha ṭha tein an chim, media an langhter. Khan nih khan an zatlang nun, an ralkap hna nun zeimawzat a control khawh, a remh khawh. Kan cu kan tonmi kha kan ral a chia, kan ṭih ciammam le kan thuh, kan thuh, kan thuh i kha a tuahtu kha sualnak ṭhat a tuahtu kha a za a long chin lengmang, a lu khi a lawr chin lengmang. Cucaah cun hi mipi zong kan lungfim seh. Thil dik lo ningcang lo in thil kan ton a si ahcun chim hi media ah langhter zong hi ṭih hlah usih. Media na langhter ruangah khan na min le na khua le na sining kha a thang dih lai tinak si lo. Media kan rian cu thawngpang a kan petu hna mi ahodah si, mi zeidah an si ti thuh hi kan rian ngan bik pakhat. Kha kha biadik bak na chim ko ruangah khan na sining kha kan i thuh piak lai. Kha biadik bak kha kan chim lai i kha nih a chuahpimi buainak um si ahcun kanmah a chimtu le kha a buaitu hna karlak kha a si cang. Kha bantuk zawn te mi kha bantuk zawn tete ah khan mipi kha kan lung a fim hau. Kan lung a fim hau i nan chimmi le nan kan sin i nan kan thanhmi dihlak kha kan chim kan phuan dih lai tinak kha si ve lo. Kanmah nih ṭha tein hi kong hi chim awk a tlak maw tlak hi kan chim ah hin zei maw ṭhatnak a chuahpi lai maw siloah zei bantuk chiatnak dah a chuahpi deuh lai ti zong kha cuai kan thlai cuai kan thlai hmasa cu hau ve cu mu. Cucaah mipi zong kan ral ṭha seh. Kanmah nih kan ton theng lomi zong kan kengkap hna an tonmi zong tampi um kho men. Media sinah kan langhter ngam hau. Mipi ralkap hna le dothlennak tuahtu hna hi pakhat te ka thinlung ah a van cam ngai pakhat te cu ralhrang lei an sunghnak le an ṭhatlonak le an sualnak vial le kanmah nih kan huatmi tahchunhnak ah AA kan huat mu. AA an sualnak le an ṭhatlonak he kan ṭial kan chim tikah an i lawm. Media rian cu kan huatmi hna an ṭhatlonak kong ṭial le chim lawng si lo. Kan dawt i kan ṭanhmi hna zong an ṭhat lo i an sual le an chanbau si ahcun an a thil a sining tein kan chim kan phuan ding kha media kan rian si. Asinain kha bantuk kan ti tikah he soisel le doh kan tong. Zei ruangah mipi than nan chiatter hna, mipi lung nan donghter hna. Mipi lungdongh na le mipi thachiat nan duh lo an duh lo si ahcun ṭha tein rian ṭuan hna seh, fel tein rian ṭuan hna seh cu si ko. A fawinak kan chim si ahcun ralkap ṭhatlonak lawng khi langhter le chim an duh i anmah ṭhatlonak le fellonak kha chim le phuan kha an duh lo. Mah kong hi next video a tam ka chim te le ka bia a sau cang caah mu mah vial kan si seh law kha. A si ahcun kan bia ka donghter lai i dothlennak kum nga kan tling cang i Pathian lamhruainak thawng in siseh, kan ralkap hna i zuamnak thawng in siseh, ramchung ramleng mipi hna dir kan ṭanrualnak thawng in siseh, kum nga chungah hin teinak tampi kan hmuh khawh. Sakhan tampi kan lak, cun ralhrang tampi kan fimhlawm khawh hna. Cun hmunhma tampi kan control khawh. Mipi uknak phu tiang kan ser. Rian kan ṭuan khawhmi tampi a um. Cu lakah cun nunnak a pemi, inn le lo a sungmi, fanu fapa a ṭahmi tampi kan um ve. Dothlennak tuanbia nih a philh lo, Pathian zong nih a philh lo. 2026 hnu mu dothlennak kum ruk chung kan lut ṭhan cang. Hi kum nga chung i a chambaumi vialte zei hi dah remh ding, zei hi dah thlen ding timi pawl hi kan hruaitu pawl hna zong nih hin tampi khua an ruah a hau i kum nga chungah hin mipi lung kan donghnak, mipi tha kan chiatternak zong tampi um kha vialte kha a si khawh chungin kan remh kan thlen a hau. Tangka chawlava lei ah siseh, a zei dangdang ah siseh, hruaitu hna nih dik le fel tein rian an ṭuan si ahcun kan dothlennak hi cikhat lo piah kan tei lawm hmanh ah duhsah duhsah tein kan tei cuahmah ko timi kha ka van chim duhmi le kan van hrawmh duhmi hna si. Ka video a sau cang caah tutan cu mah vial kan si law nan dihlak cungah ka lawm. Nang na hmuh ning na ruah ning zeitin dah si comment ah khan van ṭial ṭhan ve te law next video ah kan dihlak kan tong ṭhan hna lai. Nan dihlak chun ṭha mang ṭhan hna u.